ZTV Ubwansu Bwumugusi. Magega yogo sanga amanere omo chumbe be constituency abo machoge borabu ase amaya ensa eyemo mwanchumo ligirelia sonyara ko bato kwanira mange na ko ligirelia gati yemerobulia magendere yagene tukoba kwenekia ime ya ebunge ya chisa sato chiabono mogoroba na irani nanda sentundende ukumanya ngatoka tukoba to kwariganelia mange kurase mesa yaito yamaya. Wetrase mitandao ito ya Facebook Ndizi TV News Digital na boko ya wati ya YouTube Ndizi TV News, website ya www.ndizitv.net na boko ya wati ya ayamu nemerobeli aha utagenda kwa bato kwariganiria nigata seniki Ndizi TV chinsa mirongo evere na inyama tukatano na bere ye wiki sato chiabonobo tuko wakwarigania tunyara kwa bato kusanga manaya senchira yobo ikirano chinga kisara momanya semo ya kabere studio gena tukoba kwenekia unachibichama leo kichako chera senchire wikero ile ngoro kwa Josephat Amesi aba menyi kurwa sensemo ya muturumesi yego toka ase chisemo chirichia nyaura wodi ya Kisi Centre bunge ya Nyaribari Church mbirero bare kubwatikana na serikali ogo taikirania chira cyoko bangusera amache kolengana na barabo niko batabire chi pipe niko cyanyari tokoba chikobe kwa chinsemo aho ase binyore byasomwa ko chirubere na meronge bere engana ya ireire barabo gotanguserwa amache gwikira bonus bagenda tokoba gwichanira nganinki go serikali yanyare ko bage kwira chinga ki echo chintambe bemurangena iri hasekeri bagoteba nigo bagotara ase chisemo gose ase chisa chinyinge ribachikoba bakorigia amache yegenda tokoba omochando ase bare bono asibaboliye serikali wesokia sobwa ngona kubakorera omochando oyoko bwatikana na okungusua amache uchase chi pipe icho ase batebire chagendere kuba chi watikane chinde chiagotire bunagotomanya muri kwito Mildred Momanyi. Abanyakenyoro korwa ansensemo y'umuturumesi imeye wadi ya Kisi Central ebunge ya Nyaribari Chache nigo barebirero maiga yokobeka chipaipu cha mache amone chimita aso mwaka wechiribu ibere na merongebere ase kolende wekira bona iga batanya konyora amache weka chimita chabo siren nabo igo abande chitabu chabo koibwa egento basinyure konyora lichibu engake iga amache abolire ase bakogenda tambe iliyokoligia amache mwaka 2020 paka sai twanyota amache ewike ya moyoka lakini kwa chimotumache tayo bono kurwa boto konya konyore piri every month wikera bono igamu nanje piri yane ere chirubusano na 590 bono nsinywa chibese bakonsaba turu chi message ngaingoru chibese na mache timbuati macha yabere nsa igagwetani myaka 3 atali gocha chipaipu cha merirense kunyasi bwa meriroro na tubwene tukwanza tuchitogole tuchitugute sengenge bono machi tayo negento kende chipirie bagotoma botambe kero mutienyi gotoma bare chipiri ndirikonyora machi buna intu abandi tole mare tamagoro ndirikonyara wikaroche roche tokona kuruga chikilomita ni sato kuchiro cha alto chikuya machi tukana cha chimita tukareta 5000 each kurutobeka chimite echo ndo chimna nembe oyoka ikonya kubara chimite echo mache teyo mita mwambekerete ramna yabe na mache nganyete nembe omoko ngabono rochere chiribwisano na 738 abange nigo bayaraire emechando babiri bagwetera
kurwa kubeka chipaipu echo ase gwikira kuborwa amachepi manyetinga niko tuwe tunweke una muroche mbwati teke uyueke iga igongo genda roche sana nacho saa 12 nyumba na itiru ugo mwaka kombuli kwa chetero chenga igwa chiete gaga na itiru kwa kia bangi tingi tuboira bono sinengana ki abantu bagwote mwa tuwebete igongo cha konganya sengenjo ya macha sengenjo na itiru bakana ale mai ndoje ngo chino go itungo itu gaki mota kwanja motokonya macha gaki na mbwata na tagete yani none tie mbuli kagore mita bono na nyiruse ti oronga ngende nyoni na ndegere macha ta ibono gese na sara kanga bone mbuli ya bekire no nyini chimana iga macha ya to chandire sana munambwate mite ya na iga ndekire buna nchamali na nagotire ikogenda roche bana bake bangita go ne bibuyu bone to sumbogete macha yitu anya chagete 221 korweli paka bono ntwana kunyarora bone to kona waka nirembeo kamura ncheto konye mama county ugusaba kwa bongo cia serikali ye county wesonane na kwene kyabuna nkonyora bali amache wetera ekiombe ntenenera kiamache. Naomba serikali, governor, tuna chief pia hapa around. Ye mwenyewe anajua hatunakosa hayo maji tena kukuja kwa manyumba zetu. Tunaomba utusaidie tafadhali. Hichi kilio tunakuletea wewe, utusaidie sababu sisi wenyewe hatuwezi fika hapo tusaidiwe, wewe ndio utaweza kutusaidia. Batarengi uwanja akibatobekera macha ya bune company ya Kenya Water etobekera maji tunywe. Twarengo sabe account na obisi ya Wasco eteme etobekera macha ya na indu tonyora maji kiara asi tutini negatiane getunu abangi nabachandikete na maji abakwenda rochekera wana abangi nabagotire mbari konyora maji na yokonyu ngosaba Simba Arati na mama county na bantu bali buna monyenye nabo MC batako tokonya amacha yagweta gwito seitoga agenda bonchaji achikunyu kwaroro igo bano tukula chifwe binte bini ngakige ntokera etesino ntuto nyora macha bono okoboria kwa bamenyi kurwa ase kinyoreke kyo moturumesi imeye bunge nyalibali chache nigo baendete kuboria ababwatani bali barengete amache wesokia na kubakonya ekiagara nigo bamenyire gwetania emyaka 3 bachandegete na amache kurwa bekere tuchipaipu gwekira bono iga ichibulinde lyonsi litayo gulipota lya egetaseni kyandize TV kuruga iga eliataliane Mildred Momanyi. Biamono muliki oito Mildred Momanyi hasoro boti orwa senchira yobo ikirano nenga naturachiko batokoro tota na kirokende kubulinga na kirenda macha taranyara ko bako ngsokia stiseme chuma ga ichi pipe kobekwa ataba menyine ko bako twara ko semelio konene ngama ga ichi pipe kobekwa igi kubwatia na macha Chingaki echecho ni gomboliki oito igomerere Momanyi nyara ko baga koro tota na koene kianga nigo egati yabamenyi kurwase kenyoro goschinse moche matune chikotoka imeye ward ya Kiogoro banyara ko babagwe sokia na kwemurunganelia sekali batebire ni bataranya ko bagwikiranirwa egati yemerobelio ya magendro egati yabo obwaga chibwe chibara nigo banyara ko bagwe sokia nagoteba bana nyara ko bakwirige tambukro bwe kwerose ya chibara onye bono serikali ya county ya Kisii terigo chikobaye kwenekia obwaga chibwe chibara echo nigo banyara ko bakomomochia omwamse bwe ward ya Kiogoro Walter Mocha cha satebire asabatebire taranyara ko bagakwenekia obwaga chibwe chibara anene kurwa ase ensemo ekorwa ase enyakwana goika matobeni asabatabire nyane koba akonkegima bamenya bwikirana ase dispensary ya Matunwa nigo banyane koba kobolia anene omwemsio yohanyane koba gakobwatira na mane serikali county na goikirania echira cha magendro gati yabo obwagachi wechibara abamenyi bekenyoro kya Matunwa imeye wadi ya Kiogoro ebunge nyalibali chache nigo baimokana kweroseria ibara iyo ekuroma tobeni goikanya kwana engaki banyale goteba nigo ipali yabirige gusarika egeka nase etaranyara kubage korosigwa gwikera bono iga lero tuli no moichano monene tuachira tokole ibintu biri bitali kokorekana n'abarai tuachorete I personally na supported your MCA but to an extent akwa void chipara chia seito uchikwa kokole ibintu asanga tutamanye abu twamware twatechigas chito chionse twarigiri chibesa sinjera chitoko nyara twasombira magena twasombira morom
ende tonyara korosie pare ge ko romo isimi go twachorete ntorochi go stengo to konyare ge korre kananga matunwa etopaguire bono ine tore para korosie para asivu ni ntwa ba engineer ge ko romo isimiwa osinyiru go to konya si para chigo toka matunwa sublocation ase pare to korosi mosonga ninche na temir kunyeticha matuka mange nara bugo iri amagena na chanara beka bona pare ya to chandire mono pakalere tua mwe bichana na ba nyakenyoro to nyetiche ge kogero mwe musio ito tua chorete tupaguete matunwa na nya bari bonge so tware go sabaiga omo isimigwa bari ba komuikera bamuikere bamotebi ache atigo bagusi acha tokorere gas tuensinga choretwe Kulingana na barwonigo omo MC obo abeire gakumbia ensemo ya magendero amange ase batebire nonyene dispensary yenseme yo nigo eireine magega ase nonye taranyora nonye na mariogo omwezi mwanto bwata na politeka kirogoroga na chitaka changa chibesa kara changa chibesa echo nduchiti koras chiete ebintu byarete to nebike ntobwate enyagitari dispensary matega dispensary eyo epare no ego chigochi mariogo tari gotoko ntuma etingi kegenderete na bana inchi toka ndo gochikorwa rigu mariogo tari ogo pimu kwate ugendoria mariogo asegete bono inche enkumeti na abanyakenyoro ngaki bono to igotopagwire no mwezi mwe twato mwezi mwe gabori chibasa rege roko enana matunu ne skuru ere within your ward where do you allocate chibasa chigende chi ward chinga otige chi skuru echi chichandegete chiase itoga igombe y'abantu baminto igombe ya amacha bangina twachandekire enyagitari tubwatenya kwana eto matega iga bitanda mbiyo mariogo tayo matena tiata tabati tayo mochari ata tabati tayo epara ekwete ambulance abwata terigo tokonya inkumatinga yachi tabana bane sechinga kechecho nigo basabire omo MC obo gwesokia na gwikirana enseme yo erio korotota amagendero na boigo kubaika angeke magendero chinsemo ao egati yabo konyora amache amariogo gotoka chinyagitari no korosi wa gwechipara tema sana accountability area polytechnic chibas change tuo ne chibasari chikwa rweto wosenga driving we need accountability kiagara bantu mbako na taxes at the same time chibas ichiasira uchi mebuko y'abantu mwanja yo no onye toligo chigokora gosonye toligo chigwesoki oche ground iga matunwa totaina kiotaete we are going to take a step as youths na bangi na balega junto kora bangi ba mama baito bachandegete tokire amangana ya magendere tuireine maega igonga ikomo isimi wesokia totebinga ningi kegenderete kegerte matunwa ireine maega asa magendero onya tatu tagituma tatu tagiti Goripota lia egitaseni Kiandizi TV Elia Taliane Mildred Momanyi Haria gende tukaba kolekana isko yorogongo rwa gusini golitskolia lero muraigwense Daktari William Ruto anyara koba gawikirana somo yega bwama sabo yunyara koba kolekana ase kanisa Steward Revival Pentecost gotoka asensemo ya Utaringe County ya Nairobi umanyagonyara koba gowikirani gwano mugavana boigobe County ya Nairobi Johnson Sakaja gaukwana kurwa senseme yo nigo William Ruto anyale koba igakurira bune serikali ya Kenya kwanza nagendeta mono murubulyo bwikirani chira chamagendro gati yabo kubeka umurubulyo bwokonyora amabaga ochia seke goli kyabasa bagendeta koba bakomenya batabwati emeremo nigatebira chisabali cya cyabongo go cyasise chisiko egati emerubulyo anyale koba kubeka no kweneka anyale koba kubeka ko bwata no goikirana mone chinse chisiko ende banyale koba kweneka yabune mereme yanyale kobagie gotoka ngagotomanya muri kyoito Evelyn Osero Nase ekanisa ya Stewards Revival Pentecostal imeye kaunti ya Nairobi asomra iwense Dr. William Samoei Ruto aigerererieta neri bagarigi yario gokina na kwegenderea wense ya Kenya anena soko bwatrana ne chinse chinde asaba inekeria ba Kenya emeremo imeyense ya German kubwatkana nese yoko iwana ukobabeka chinga kichetaro yaye asense yo nchi yetu ya Kenya inatambulika duniani kote. Tarehe 27 ambaye ni kama wiki mbili zijazo kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani. Chinga kiechio Ruto nigo egerera mabaga yemerema saba sae anena semiroverio ya magendro imeye county ya Nairobi. We will make sure that the young people in this city
contribute their energy and talent in making sure that we deal with matters of roads and pathways, we deal with matters of greening the city, we deal with matters of dealing with solid waste. Nigo baigo aine kiabu namba chekobwatrana na baraibonsi meye kaunti ya Nairobi ase okoye mesia na magendro au. Tuko na mpango sasa ya maji, tuko na mpango ya sewage system, na tuko na mpango ya street lighting ya Nairobi hii. Kwa sababu Nairobi ni capital city yetu. And as president and as the national government, we have a special interest in Nairobi. And we are going to work with the leaders of Nairobi to make the capital city of Kenya worth its name. Eriogo sira masomo ase chiskuru nigaine kyobwaga chwebirasi ase chiskuru mono chilichibwate oburemeru omoroberio obwatokeiro echiringi bilioni yemo. Tayari mimi nimeshatoa kama national government shilingi bilioni 1 ya kutengeneza mashule. Hapa Nairobi we have a problem. Watoto wengi hawaendi shule. Mashule ni chache. You know? Na nimesema every constituency, you know, tuache ati constituency hii ni ya chama ile ama chama ile, no. Watoto wa Nairobi wote. Every constituency tuwapangie, because katika audit yetu tunaona ya kwamba kuna ukosefu ya madarasa 5,000 katika Nairobi City. Tatigeti magego moroberi obogo kinya magacho no bomenyo bw'abantu gweteraso bw'agachibwe chinyumba ase rigorirense oyogendrete ase chinsemo aoimeye county ya Nairobi ase boigo aigerere miroberiende yokoreta maunchoro ya saba Kenya na mono ogania okobwatana. Mimi niliwaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi almost 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji duni. We must change that. We must change that. Haiwezi kuwa city ya Nairobi ndio mahali watu wanaishi katika makao ya matope, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. No, we have to change it. Ase chinga kiecho nigo mugavana we county yo Johnson Sakaja mwakira rutombia mono asogosira kwa magendro imeye county yo asari ira ya magendro na baigo ama unchorerio. We support the broad-based agenda that we have for our country. Mtu asikutishe ati uangalie nyuma. Every Kenyan deserves to feel that they are part of the government. Shida ya maji ambayo imekuwa Nairobi inaenda kukamilika. Northern Collector Tunnel. We thank you as the leaders of Nairobi. Thank you for remembering us and considering us. Ile ingine umenisaidia, kesho nakutana na Waziri Opiyo Wandayi kwa sababu tunafanya the first waste to energy project. Kule Dandora ile takataka ambayo iko hapo itaanza kuwa kawi 45 megawatts of power. That place that has been a dump site will be transformed. We thank you because tomorrow you have instructed that we negotiate the power purchase agreement. Hiyo kawi ambayo itaingia kwa grid. In 2.5 years it will be complete and Nairobi will be transformed to be the cleanest city in the continent of Africa because of your support for us. Ngo reporter ya Ndizi TV, Eriatriane Evelyn Osero. Biamono mulikito Evelyn Osero chinga ki echecho magiga yokorwa se omorobelio no mayego yobwa masabani goboigo omoraibense William Ruto nyara kobaga gwikirana ime county ya Nyeri hase boiga nyara kobaga gwikirana ase omoyega bogosio lya bene no gocha kiagwa diocese nya ya ekanisa ya AIPCA asensemo area ya Nyeri aserieta Central Western Archdiocese yonyara kwa kolekana asensemo area usase skuru ya oboroso ya Ngangarithi gokwana kurasi semekyo nigorutanyara kwa bagosemia abaraya ne bali banyara kwa bagochora mona bana inchi banyara kwa bagotukuterare chitabauti cyabo cyage siasa na kwena na libagali ne lyo kweneka banyara kwa bakoligerelia chinjira aho baranyara kwa bagwikirania emerobelio ya magendro ase abamenyi aa. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza sisi wote tuweze kutembea barabara ya umoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi hawa wananchi, umesikia askofu walisimama mbele ya madhabahu wakatuombea.
na walituombea tupate nafasi ya uongozi, na hiyo nafasi ya uongozi Mungu ametubarikia, tumepata. Nafasi ambayo iko sasa yetu kama viongozi ni kujenga taifa letu, kupanga maendeleo ya barabara, ya maji, ya shule, ya elimu, ya mahospitali, ya ajira ya vijana wetu, mambo ya housing, mambo ya markets. Hiyo mipango yote hapa Nyeri tunajenga soko mpya 11. Ine tayari, moja karibu 90%, ingine inaendelea. Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5,000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote. Maneno ya 2027. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Omojega oyo nigo boigonyara ko boikiranirwa marabara aho gati yabo ababunge korwa ase county ya Nyeri gati yabo omugavana we county eyo Mutahi Kahiga uyu nyara ko bakurie ira ngana chikobaga ko bwaterana amono muraibwense likwenekia buna emiroberi amagendero nyara ko bagikera abamenyi be county eyo ya Nyeri ase baganyara ko bagwakira muraibwense ngambie mono aso kubeka omuroberi omoikanu na koleta okobwatana kwa bene ochiase obotenelibwe kanisa eyo auyo asama tukabwango iga bwanyara ko babokorkana ngabwanyare ko babogwateka. Tunashukuru kwa sababu angalau we are a united church. And as the governor of this county, nitaongoza magavana wengine ambao tuko katika Central Western kuhakikisha we support the Archbishop in every way, because Your Excellency, hatutaki kukuaibisha tena. Hii ni kazi yako na hatuwezi kubali ianguke. We must thank you in a very special way. As the governor of the county of this Nyeri, mahali ulituacha hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts, like we have always said. Ile barabara rais ulitupatia ya Kandara, Gangarithi, Kandara, kwenda Gitadhine na kutokea Shiaraini, wengi Ime county ya Kirinyaga boigonigo omukonyi bomuraibwense Rigathi Gachagua nyara ko bagikirana somoroberio na omojega bwa sabo hase kanisa ya Baricho Katolika hase kanisa ibono ya nyara ko bagiye gucengera emyaka moyo bokoreri nigo Rigathi Gachagua asentunde nyara ko bakurira buna abisiaye ne chiko bagiye kogendera amonesegi yokorwania obotumeki obonywe nobonigwa bwa marua alia tancheri asanyare ko bakuri kura tentindi gochia asaba bisebe serikali gati yabo abagambi habo batachiko baba kwirege tambukero kyo sire segiyo asate birenga ni gobone serikali ra chikobe kuberera egetambukero egetindi onye tibali gochikoba aso mostali motwe kurwania obonigwa nobotumeki bwa ebinyegwa ebyo ebibe igoro yobomo anena kurwa sabara iborogongo rwa Central Gachagua niganyara ko baga ko babulia ngabara yaibu banyara ko bakobwata na sobomo asekerenga yo kwenekia buna banyara ko bago ikelia imiroberi ya magendero cia 7 abanyara ko bako bachora chinga kibono chobo choli bichikura chinene cyo makonyara ko bagweta. Hiyo kazi ya pombe nataka kuuliza county commissioner na watu yako, tafadhali msikubali pombe irudi. Hii pombe imeanza kurudi na itakuwa ni makosa. Hiyo ni kazi nzuri sana tulifanya. Ni kazi ambayo inaonekana ya kusaidia watoto wetu. Kazi ya chai tumepanga. Kazi ya kahawa tukiwa na shida mingi tunaendelea kupanga. Sisi tunataka kuuliza kila mtu apatiwe nafasi afanye kazi yake. Na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Ukiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza. Mambo yote iko hapa kwetu. Tokoska motwe ni gomonogari bunge enene Moses Wetangula nyale ko baga kubolia abajumbe anene
banyare ko bakwena na libagalia bene ase eke muswado ria chikoba kwenekia buna onyare ko bagokoroberia na goetia buna abisi yekiombekeri kyo bochori ne chimbebe IBC abo bisa banyare ko bagochorwa na gosoa abisi kolengana nera ligatebire ogotabao kwa bobisa abo na bigomoroberi botambe bobo kwalire bwekiombe kyo KBC yokenyare ko bagekwirania gosonyare ko bokwirania magega ingaki gose chinsemo chia magendro ase chinsemo hanene chibunge na boigo chiwode chichitabwati abarai ko bwatakana noko na chagwa ebigambero niga baborire nga ko bwatakana bono nengana eyo chingaki bone bunge ranyara ko bekego ikera boigo go chaka go isaranse bikaro byabo magega yo mutimoko mokase wiki ere mutwe banyara ko bakoreke banyara ko bagukwanira engane yini ganyara ko bagoya kwana litikulie rero magega yo goikerana asumuyega bwa masabo nyara ko bakorekana ase ensemo eyemo sase kanisa ya chukwa Catholic yego toka Emia County area Bungoma. As we resume on Tuesday, the work is cut out. Priority business includes the possibility of finishing up the reconstitution of IEBC. The country has gone without IEBC for a long time, and I take this opportunity to encourage those who have been making challenges in court to stall the process of having a selection panel for IEBC, to rethink their minds and give way for this noble cause. Because the country cannot go to the next elections without boundary review, without boundary delimitation, and without holding by-elections of the constituencies that are already vacant, either by way of resignation, death, or court processes. We also have many wards that have got vacancies that need to have by-elections. And as you know, the Supreme Court has directed that IEBC means commissioners and not the secretariat. So without commissioners, we cannot move. I also want to appeal to the Chief Justice that all the cases that are in court legitimately challenging this process, please. Tolenogo semelianga ebunge nechikobage kuligeria boikiranu engana eyo ya omuswada yorengete kobayebeka abisi abo bisa abaya bekiombe kelia kyoba choline chimbebe IBC onyorenga ase chinsemo meyense ya Kenya chiwode ne chikosti Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
tusabire ukwabira kubatakana na emitambo eyo yenyara kobage kuburukana kigo kulinde. Tunashukuru sana ufundi wa mitambo kwaneka yachire asenchira yobo ikero na ariko wakiranga mbia mnaso kwaneka ngakwanyara kobago kubatemero biri imegata seni Kendizi TV kuruwa kitego ikira chinga kichi amaya ni gotanyara kobato kubaterana amona bariki baito bamangana maya bagire tukoba kwaneka ngabanyara kobago weto mana kwebusura asebinyoro hirinde banyara kobago toletera asenchira yobo ikirano kurwa sensemo yemitandao bali bagenda ko bagotobwate ni moro chedolin ke muntu mwenga kuruchisemo chake birigo agotabanga misina nyako bagi ngomo cha ime yama yane merubali imegata seni Kendizi TV Paul Muragwa kuruchisemo cha sauti mogirango ke fosoro kurwa account 047 gati bali abange bagenda ko bakwenekia buna bagendera ko bakobwatia emerobelio yaito ikirago nongo yakira omosmali amaya chisesato chebonobo tukonganelio botukobiya no boligelio buyabwe merobele kubwate tomerane angyo imemanye Jumatatu onyara ko bakonekia buna agocheire gwetera somono bimanyereli ensema yakabere studio ni akoko Saramu manyi liana goro kwa Joseph Tamisi na kwanirie boligelio buyabwe merobele kubwatia imeandizi TV.